Tere õhtust! On esmaspäev, 1. veebruar. Kohad on me teieni Tallinna olulisemad uudised. Kes peab kõnniteid lumest puhtana hoidma? See on pidev vaidlusteema. Kes aga saab Tallinna parimate muusikute sekka, selgub kohe konkursil Tallinna Talent. Kohe kõigest lähemalt. Alates tänasest saavad pealinna õpilased esmakordselt registreeruda konkursile Tallinna Talent. Au ja kiitus initsiaatorile, ideeautorile ja patroonile, Tallinna Talenti patroonile Mihhail Kõrvartile. Tallinn andis möödunud aasta tegusaimatele noortele, noorsootöötajatele ja noorteorganisatsioonidele üle auhinnad. Kõige tähtsam ongi see, et meie anname noortele võimaluse nende ideid realiseerida. Ja kui nende ideed sündivad, kui nad näevad reaalses, siis see lööb minu silmi särama. Linn jätkab ka sel aastal koostööd muuseumitega, et pakkuda õpilastele tasuta muuseumitunde. Ma arvan, et iga muuseumi eelis on hoopis teistmoodi õpikeskkond, palju näitliku materjali ja sellist interaktiivsust. Konkursi Tallinna Talenti idee oli linnapea jaoks juba pikalt õhus. Nüüd aga näib hea ideega täide minevat. Tänases saavad Tallinna õpilased vanuses 7-19 eluaastat konkursile registreeruma hakata. Alates tänases saavad pealinna õpilased registreeruda konkursile Tallinna Talent ja mina soovitan seda kindlasti teha, sest 20 parimat ootab ka 1000-eurone stipendium. See mõte tekis juba päris ammu, et Tallinnas võiks olla nagu selline konkurs, mis oleks mõeldud eelkõige Tallinna õpilastele. Et anda meie noortalentidele lisamotivatsiooni, aga samas anda ka nendele lisaresurssi, sest võitjad saavad ühekordse stipendiumi, mis annab nendele võimaluse aasta jooksul osaleda ka teistel üritustel. Registreerimisankeeti saab alates tänasest täite ja seda peaks tegema õpilase juhendaja või õppeasutuse esindaja. Ankeedi esitamise lõpptähtaega on 20. veebruar 2021. Žüri liikmed peavad linna algatust tõsiselt õnnestunud mõtteks. Au ja kiitus initsiaatorile, ideeautorile ja patroonile, Tallinna Talenti patroonile ja Mihhail Kõrvartile. Et see oli täitsa üllatus, et sellist asja pole varem tehtud. See on väga vinge. Üle maailma on praegu globaalselt see probleem, et inimesed enam ei õpi muusikat, kuna nad on selle juurest võrutatud. Ja siis Eesti on üks viimaseid kohti, kus tegelikult see ikkagi veel endiselt on ausees. Väga paljuski ja ma näen väikest tendentsi, et see on langemise tendentsis, aga siiski klassika tähed ja sellised suured ettevõtmised on seda väga palju propageerinud noorte hulgas. Uurisime ka, mille alusel žürii liikmed noori hindama hakkavad. Ma usun, et vaat selline anne ikkagi paistab läbi, kuskilt see midagi särab. Kas või vahepeal inimese olek on juba selline, et voh, tuli lavale märkata teda kuidagi, eks ju. Siis vahepeal ei pruugiga niimoodi olla, et ei märkata, aga vaata, tal on midagi juba mingi sisu. Kuni 20 parimat konkursil osalejad pärjatakse 1000-eurose ühekordse stipendiumiga, et võitjad saaksid oma võimekust edasi arendada. Tallinn tunnustas noori noorsootöötajaid ja noorteorganisatsioone konkursil suured teod 2020. Auhinnad jagate välja 5 kategoorias. Preemiate üleandmine toimus seekord ilma suurema seremooniata ja üllatusena kõigile võitjatele. Tallinna aasta noorsootöötajaks valitud Lasnamäe noortekeskuse peaspetsialist Maria Kaslovskaja oli siiralt üllatunud ja rõõmus, kui hulk inimesi teda tööpostil õnnitlema saabus. Maria on tegutsenud noorsootöö valdkonnas 10 aastat. Mina arvan, et kõige väärtuslikumad on just need, mis andsid noortele võimaluse oma initsiatiivi ellu viia, sest kõige tähtsam ongi see, et meie anname noortele võimaluse nende ideid realiseerida. Ja kui nende ideed sündivad, kui nad näevad reaalses, siis see lööb minu silmi särama. Tallinna aasta noore vabatahtliku tiitli pälvis aga 18-aastane vanalinna hariduskolleegiumi õpilane Oskar Raudne, kes oli kevadise eriolukorra ajal 6 aega vabatahtlikuna tööl Saaremaa haiglas. Minu jaoks oli kõige õpetlikum see, et selle kohta on ka üks vanasõna, et hirmul on suured silmad, et karta ei tohi. Et kui sellist tööd teha niimoodi, et siis tuleb ikkagi minna need julgelt kohe aitama. MTÜ Shocking Group valiti 6 kandidaadi seast välja Tallinna aasta noorteühenduse tiitli vääriliseks. Põhjuseks rahvusvaheliste noorteürituste korraldamine. Auhinna suured teod Tallinna noortele võitjaks tuli MTÜ Noorteklubi Active noortele mõeldub meediafoorumi korraldamise eest.
Tiitlid Tallinna noorte suured teod sai aga endale Kesklinna noortekeskuses tegutsev keeleõppeklubi Youth English Club. Me oleme väga uhked, et saime seda auhinda ja me siis tahame ka teha meie Youth English Clubi suurem, nii et ühendada ka palju Eesti rahvast ja Vene rahvast. Abilinnapea Vadim Belobrovtsevi sõnul on väga oluline märgata nii noorsutöötajaid ja noorteorganisatsioone kui ka noori endid. Niivõrd oluline ei olegi auhind, mis üle antakse, vaid just tähelepanu, mille osaks nad saavad. Samas on see meie jaoks nagu suur peavalu, sellepärast, et on nii kõik väga tublid ja siis nende seas valida võitjaid nagu on äärmiselt keeruline, aga teisest küljes loomulikult linna jaoks on suur au ja suur uhkus selle üle, et meil nii tublid noorsutöötajad, noored ja organisatsioonid on Tallinnas olemas. Korteriühistute ja omavalitsuste vahel puhkeb kohe poleemika, kui lumi maha sajab. Kes peaks hoolitsema omavalitsuse bilansis olevate kõnniteede eest? Praegu paneb seadus selle kohustuse kinnistuomaniku õlule, kuid korteriühistute liit loodab regionaalministri abiga ebaõnnestunud seadust muuta. Lund on seekord ikka rohkem sadanud, kui me loota oskasime ja paiguti võivad hommikuti kõnniteed lausa läbimatud olla. Ometi sai linn lumekoristuseks abijõudu juurde. Kui hommikul oli võib-olla tõesti keeruline sellepärast, et lund ju sadas kogu aeg, siia maani sajab, siis kindlasti kui lumesadu jääb järgi, siis on need tänavad enam-vähem puhtad, ega siingi praegu, kui vaadata midagi, eriti viga ei ole. End korteriühistute liidu arvates on kõnniteedega viga küll, sest korteriühistud ja kinnistute omanikud peavad hoolitsema oma valitsustele kuuluvate kõnniteede eest. Tegelikult on ju olukord ebanormaalne, et täna peavad siis nii korteriühistud kui ka eramaja omanikud hoolitsema asja eest, mis neile ei kuulu. Ja kõige kummalisem on tegelikult see, et täna tõesti vastavalt siis seadusele peavad need samad kinnist omanikud, kaasarvatud ka korteriühistud, hooldama teed, mis neile ei kuulu ja selleks teeks on siis tavaliselt kõnnitee, mis kinnistuga piirneb ja see kõnnitee kuulub tegelikult kohalik omavalitsuse bilanssi. Korteriühistute liit on saatnud regionaalministrile ka kirja, et muuta seadus nii, et omavalitsused koristaks edaspidi ise tänavalt lund, kuid praegu veel vastust ei ole. Eelmine aasta võeti kaua luua Tallinnas hooldusüksus, kes siis käiks ja roogiks neid kõnniteesid. Täna on see hooldusüksus loodud, mis on üks oluline samm. Küll aga selle printsiip on täiesti valesti kohaldatud. Et juhul, kui näiteks kinnist omanik soovib, et linn oma maatükki korras hoiab, siis kinnist omanik peab sellest maksma linnale. Et see olukord peaks olema täiesti vastupidi. Eks seadusandja peab tegema siis sellise korralduse, et kõiki kõnniteid hakkame puhastama, aga siis ma arvan, et mingisugune selle, et me võib-olla neid kõnniteid siin 2-3 kuud puhastame, see läheb linnale nii palju maksma, et siis jääb meil midagi tegemata. Selle eest, mida nüüd ütleme, 3 kuu jooksul puhastada linna kõnniteid kõiki, selle eest ma arvan saab umbes 3 lasteaeda teha. Aga täna on võimalus inimestel ühistutel tellida oma territooriumile ja oma kinnistu puhastamine. Ka linna kaudu võib seda tellida, loomulikult raha eest, kõik maksab meil. Lasnamäe Pae parki tahetakse ehitada järveäärne lava. Selle projekteerimisel arvestatakse asjatundjate märkusi ning kohalike elanike soove. Mitme otstarbeline lava ja abihoone tulevad Paejärve põhjaossa. Ehitise teeb unikaalseks see, et osa sellest ulatub järve kohale. Järveäärne rannanõlv kohandatakse mitmesajale pealtvaatajale. Talvel plaanitakse lava kasutada uisuväljakuna. Arhitektuurikonkurs kuulutatakse välja lähemate aastate jooksul. Tallinna tuviparki tehakse väli jõusaal. Väljaku varustus on professionaalse jõusaali tasemel ning on mõeldud igale vanusele. Üks treenimisvahend on aga spetsiaalselt erivajadustega inimestele. Kokku paigutatakse parki 10 treeningseadet. Välitreenimisala saab kavakohaselt valmis 15. maiks. Juba mitmendat aastat jätkub traditsioon pakkuda Tallinna õpilastele tasuta muuseumitunde. Koostööprojekt linna ja muuseumite vahel aitab ainetunde paremini päris eluga siduda. Muuseumitunnid on saanud oluliseks osaks koolide õppekavades ning linn on otsustanud neid jätkata ka sel aastal. Seekord küll ohutusmeetmeid järgides. Tundides saab praktiliselt proovida seda, mida koolitundides vaid teoorias kuuleb. Paremini mõista, et paremini aru saada, kuidas tegelikult me ise peame käituma, et kogu seda rikkust, mis meil ümber on, et kogu seda rikkust hoida, siis me peame täpsemalt
tundma. Ja et täpsemalt tunda, on vaja kõigepealt ise teha oma kätega. Ja vaat need on just need praktilised asjad. Projekt on suunatud Tallinna munitsipaalkoolide põhikooli teisele ja kolmandale kooliastmele ning igal aastal liitub aina enam muuseume. Põhiliselt vaadatakse eksponaate ja seejärel tehakse praktilisi tunde. Homme kohe on mul üks mikroskoobi tund, kus nad õpivad, neljas klass õpib tundma rakku, nad teevad ise sibula preparaadi, siis ma olen valmis pannud heinaleotise ja seal sees on täiesti juba loomakesed olemas, nii et nad saavad ka neid reaalselt uurida mikroskoobi all. Mitmed teemad on õppekavaga kooskõlas, nagu näiteks tervise muuseumi teemad kattuvad inimese õpetusega. Kuid osad tunnid annavad lisaks midagi, mida koolis ei õpetata, nagu näiteks kasvatavad empaatiavõimet. Kõige populaarsemad tunnid on siis murde ja teemalised tunnid ja sealt kohe järgmised on toitumise tunnid ja sellest kolmandal kohal nüüd läinud õppeaastal oli nägemata nähtud maailm, mis räägib siis pimedate ja vaegnägijate elust. Projekti rahastab Tallinna Haridusamet, õpilastele muuseumitundides osalemine tasuta. Lund jätkub nii tänasesse, homsesse kui ka ülehomsesse päeva. Kohe vaatame üle täpsema prognoosi. Õõlvastu homset on pilves selgimistega ilm. Sajab lund, kohati tuiskab. Tuul pöördub läänekaarest lõunesse ja kagusse ning puhub 3-8 meetrit sekundis. Külma on 3-10 kraadi. Homme päeval on valdavalt pilves ilm, sajab lund, kohati tuiskab. Puhub lõuna ja kagutuul 5-10 meetrit sekundis. Külma on 1-6 kraadi. Kolmapäeva öösel on pilves selgimistega ilm ja sajab lund. Puhub muutliku suunaga tuul 1-7 meetrit sekundis. Külma on 4-10 kraadi. Kolmapäeva päeval on pilves selgimistega ilm ja kohati võib veidi lund sadada. Puhub põhjakaare tuul 1-7 meetrit sekundis. Külma on 3-7 kraadi. Õõlvastu neljapäeva on pilves selgimistega ilm ja saab kerget lund. Puhub põhjakaare tuul 1-7 meetrit sekundis. Külma on 6-12 kraadi. Neljapäeval on samuti pilves selgimistega ilm ja saab kerget lund. Puhub põhjakaare tuul 1-7 meetrit sekundis. Külma on 5-9 kraadi. Tänaseks Tallinna uudised lõpetavad. Kohtume taas juba homme kell 18.45. Kaunist lumise talve jätku ja ilusat õhtut!